Nshaka ko ata n'umwe yogirwa nabi. Nshaka ko leta yoba umuvyeyi ahumuriza bose, akabakingira. Ego, murakoze cyane. Iki kiganiro ca Bobo n'igisaratoga nacumvirije. Yavuze amadosiye makuru makuru ajanye n'ingene bacurika ibintu, bashaka kuvuga ibindi. Donc ico gisaratoga kiri accompagné na bimwe twita, bavuga bati gusuka icuka mu banyagihugu. Ibyo bintu rero birahari, birahari byo kuzirika abanyagihugu ku katsi, bakababwira ibintu nabo badafise ku mutima. Byahereye kera kuri Nkurunziza. Muribuka amadisikuru ya Perezida Nkurunziza avuga kubaka aéroport ya Bugendana. Aho cari gisaratoga gikwiye pe, kuvuga ikintu n'igihushaniye cacu. Iyo aéroport y'Ibugendana, hariyo abakiyifise mu mutwe n'ubu, kumbure yarubatswe mu mutwe yabo birahera. Murabona ico nababwiye ejo bundi, amafaranga ya barrage zirya miliyaridi 54, murabona ko yagiye aho imbere y'abanyamakuru, araboroga, aridoga, arasubira ati kandi les responsables bazohanwa. Abantu bose bari biyumviriye ko bizokorwa, ariko cari gisaratoga, kubera we nyene consciemment arabizi mu mutima no mu bwenge ko ayo mafaranga miliyoni 50 na miliyaridi 54 yarazi aho ari, menshi ari mu mufuki we, kuko vyabaye we ari umukuru w'umugambwe. Ajya amafaranga ya barrage ya Mpanda rero, vyari ivyo kwiriza, kuko nivyo abivuga imbere y'umushikiranganji, yarakoze komisiyo ija ku kivi, ariko we yarazi ibica bikurikira iyo komisiyo nimba iri sérieuse. Kandi komisiyo yarabaye sérieuse, ikora mu kuri, nivyo nshatse kuvuga. Bamuzanira raporo bagitangura, baramwereka neza bati ntitubona ingene twobandanya kandi tubona amafaranga ari mu mufuki wawe. Yaciye ababwira ati iyo dosiye nimuyicurike iveho. Nico gituma kugeza n'uno munsi ata makuru y'iyo dosiye muzosubira igihugu. Allô, muranyumva? Yego, ngo turakumva. Allô? Ati abanyagihugu No. Hi, I'm Josh, You're crashing into a cat. and this is my favourite dead person. Double leg chop chop. Ati abanyagihugu bararira nkarira, ibyo byose, ati nje kurira mu kibanza cy'abanyagihugu, ibyo byose ni uruyeri. Oh, igisaratoga n'uruyeri, donc kubereka ko bari kumwe n'abanyagihugu, kubereka ko bari ku neza y'abanyagihugu, nayo shwi icyo nico gisaratoga. Nayo kuvuga ngo hazoba ubutungane muri ico gihugu, nk'uko bo babivuze, ubutungane bukora vy'ukuri ku ntwaro ya CNDD-FDD, iyo ni indoto, ntibizopfa bibaye, kuko buca bubafata mu kanigo. Raba neza nk'ubutungane bwoza buvuga buti miliyaridi 54 barrage ya Mpanda zagiye, umva ko uwa mbere aca afatwa ari Evariste Ndayishimiye. Ubwo butungane rero ntashobora kubwemerera gukora. Bijya byose avuga ni amosozi y'ingona, ntibibaho, ntibibaho. Ico abanyagihugu dukwiye kumenya tugashira ku mutima nuko twiga neza, tukabyiga neza, tukabwirana, tugakura ubwoba mu mitima abo badutwara baducuritse, tukabafatisha intoki, tukabashira imbere y'ubutungane. Ubwo butungane tuvuga rero buzoba ari ubundi, kuko amategeko mu Burundi, uravye bwirizwa shingiro, uravye amasezerano ya Arusha, uravye ibindi byose bikomoka ku ibwirizwa shingiro, biranditse neza, wobwira ngo Burundi ni paradizo ku bijanye n'ubutungane. Ariko kubera bihagarikiwe n'abo nyene biba bakica n'abantu bari kurusha. Abantu bake cane. Uburundi murabona ingene babupfukamitse. Ubwo butungane ntibushoboka, kuko n'abo twari kwizera ngo bazokora ubutungane bize amategeko, urabe nk'abaprocureur, abaprocureur bose n'abantu bazana gukora utugenegene, ariko byitwa ngo barize amategeko, bagakoreshwa bakabyemera. Je narabonye, ntarinze kuvuga ngo turikeka ko abaprocureur bakoreshwa, je narabonye uwitwa Bagorikunda amfata akaza akadendekeranya utuntu gushika aho ndamubaza ibibazo, nawe akabura ibyo yishura, ati: "We, ibyo ni ibyawe, birakuraba, jewe ibyanzanye reka tubikore uko." Ujya Valentin Bagorikunda, n'ubu ndumva n'uwundi ari muri ibyo nyene. Uburundi rero bugeze aho umwansi ashaka. Abanyagihugu nibareke kuguma bumviriza ngo perezida yavuze. Erega avuga kugira ngo uno munsi asimbe, aryame asinzire, kuko iyo avuze akantu kitwa ngo gatanga agahengwe mu banyagihugu, abanyagihugu bavuga bati: "Ashi, bwa bundi perezida arabibona." Bomenya ko ari we ari ku mutwe w'amabi yose ariko barakorwa, kuko barabihanahana kuri Nkuru Nziza, uno munsi kuri Varisito. Ni système, ico bita système rero bamaze nabo kucunga. Système rero ntiyimena ijisho, ntiyirasa ku kirenge. Abanyagihugu nibo bariha ivyononekara vyose. Sinzi ko no tira conclusion, gusa nashatse kuvuga kuri ico kintu c'igisaratoga, bigomba biranasa, kuko birahanahana na bijya bita gusuka icuka mu banyagihugu. Hariho n'ibindi byinshi, ngira ngo tuzoronka umwanya wo kugira ico tubivuzeko. Ibi bimaze iminsi mwumva abategetsi bamwe bamwe, ari abatwara imigambwe, ari abapersonnalité politique basanzwe bazwi, ubu bari Burundi, basigaye bavuga amenya amabi umugambwe ukora, abantu bakavuga bati: "Bwa bundi hariyo abantu batuvugira." Oya, baba batumwe kubivuga, kuko iyo ubivuga nk'umuopoza, bavuga ibyo abaopoza basanzwe bavuga, kubera ko umuopoza wa vrai i Burundi bamwirutse ariko aravuga nk'ibyo nyene. Uno munsi bukabivugira kuri sol Burundi, mu gihugu hagati, ukajya mu gatekano, nuko ari mission baba baguhaye: genda uvuga ibi, genda uvuga ibi, genda uvuga ibi. Birahwamika imitima y'Abarundi, basigare bumva ko bwa bundi hariyo abantu bavyumva, bagira iki, bakumva umengo agahengwe kaje, barashobora kubaho mu mutuzo, ariko atari byo. Izo zose ni izo système z'igisaratoga zo kuza kubesha abanyagihugu, abanyagihugu nabo mu mitima bakibaza ngo agahengwe kabonetse. Siko bimeze. Abanyagihugu ahubwo nibagaruke baje ku murongo. Ntidushobora gutwarwa ducuritswe n'akagwi k'abantu 10 badashika 100 ngo bizobandanye gutyo. Abantu babandanye bugurura amaso. Abasirikare, amafaranga Evariste bahembegwa muri Congo kuri umwe umwe, uyabona ninde? Abapfa ibiziga nta n'umwe ahambanwa iteka, abakomeretse bariko baravundira mu bitaro, abandi bavundira munsi y'ibiti mu mashamba ya Congo bangana iki? N'abo basirikare nyene co kimwe n'abanyagihugu. Vibuzimu muje ubuntu, dushire inguvu hamwe, twihandure iryohwa riduhanze mu kirenge. Mu ncamake nibyo novuga. Bo babandanya tuyagira, numvise ko ni ikiyago ciza yazanye, kiratuma Abarundi tutangura, abatari babizi batangura kumenya ibiriko birakorwa, ibicuritse abantu mu gihugu, ibibabangamiye, bashobore ejo n'ejo bundi gushira hamwe. Ibi byo gusimbira hamwe, bakiva abanyagihugu bakaja muri aka kagwi, abandi muri aka kagwi, ejo kagasambuka kakagira iki, kuba ari ugukamira mu cogeje système ya CNDD-FDD. Abasirikare, abanyagihugu, inzego z'umutekano, abagifise agatima ku gihugu c'u Burundi, tuje hamwe twisubize iteka. Murakoze.